Hello everyone, today's raw video is all about my DIY project วันนี้ที่จะบอกเรื่องของ raw video คือเป็นเรื่องของ DIY project ก็คือการที่ทำอะไรด้วยตัวเอง DIY stands for do it yourself and that's what I did last night if you still can remember I told you one time ถ้ายังจำได้เคยบอกไปอยู่ครั้งหนึ่งว่า I would want to DIY that night table อย่างที่บอกไปว่าครูอยากที่จะทำการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองอยากจะทำอะไรให้มันดูดีขึ้นน่ะด้วยการ DIY กับ night table ก็คือโต๊ะหัวเตียงอะไรอย่างเงี้ย that's night table okay I'm gonna show you in a closer lookดูใกล้ๆก็คือว่า I just apply on sticker it's some sort of wall sticker มันเหมือนกับเป็น wallpaper ที่เป็นสติ๊กเกอร์ just stick on it that's it แค่เอามาติดไว้เฉยๆแล้วก็มันเป็นลายไม้ it looks so good I love it oh I wanna on the reading lamp on the night table okay no maybe not just switch off okay yes and then this is what I did last night and one more thing I also apply some stickers on my working desk that's my desk เมื่อก่อนมันจะเป็นสีแบบมืดๆหน่อยใช่ป่ะมันก็ดูสว่างมากขึ้นเลย and of course you know yeah that is a wooden pattern มันเป็นลายไม้อะ I love this pattern well and that's all I just hope that I just wish you will have a great day ahead I'll see you in a little later next time in the next video bye take care have a great day ahead